hay cái công cuộc ra cái công lại của mình đi hay cái công đây là sai and meaning is all buông cái mây này ra dân đại mày hết quỷ nó người ai phòng bị châu nên sao đây Jesus Christ là cái anh như vậy hết đâu lúc vài thì vài thì như vậy buông cái mây này ra dân đại mày cái quỷ nó người học bị châu là như vậy asal Jesus Christ buông polong itu asal Jesus Christ malah anyway in memoriam dasar Nintau Christ born to be the Mazon. Jesus said, "Wompualo jadi right, hey, wompualo beri nana terkadang pakai cross to kayu beri nana cross the exception beri nana pulau bipang beri. Hey, kau bisa mana? Pulau bipang nunggu pulau bicara mah Jesus Christ cross the kesai the nunggu yellow besok beri sana dia beri. Nggak ni buat Hindu mana, Muslim mana, rasa tak mana belakang di tengah. Jemaah kita sahaja kan, nam punya Kristian ni, nam Kristian orang baik je boleh. Nam kalau nam Kristian orang baik, kalau Kristian community ko dah tahu nam Kristian orang baik. Kristian nam is your personal savior and Lord of your life. All things because nam tu denomination jo, tu Yesus jo, adu jo, kan sih kalau nam Protestant ko, Lutheran ko, Methodist ko, Catholic ko, Kamu sesuai. Isu Kristian merah bukan. Kristian merah bukan. Dan Kristian besok tidak nanti kalau kurang bukan. Isu Kristen adalah yang boleh nanti kalau bukan. Memang itu denomination yang sama masih dulu. Kalau isu Kristen ini saya, aku tidak ingin bangai mai. Kamu forfeit, kamu tidak ingin bangai. Kalau tentang denomination itu bangai. Anyway, di bidang pertama sambil keseluruhan ini kan, ada significance untuk mengenai. Anyway, kita ini kan dulu dari COVID. Lepas kita tahu buat kartun dan saya nanti mereka kartun sama dia berbagai. Kalau dah nanti mereka, macam anyway, nak lambat macam anyway lungni. Kan bang the Bible kalau bolong macam ni theological term from side itu ICGC side. Hai tu ICGC deh. Nah, we three kings of Orion sekarang the Bible itu Bible. Empat kali di minun singlong pengen baik itu. Soi jom dengan hak ini. Ruang minum hancur. La ini hancur. Frankincense yang kau kata akarina myrrh yang kau kata. Kartun significance is how we know it. Dari kan, aku ada apa? Kamu ni sekarang lu semua ni, kita baca, kita baca. Aku ada lama sekali kamu ini kan. Go the first gift, go sampai di Wujud temple kaksa dengan pati berapa ni? Kartun tabernacle ni hai kali kalau kau furniture ko iha kasi siya mo ba kung buong buhay ito krap ko kasi na sa mga sino na sa mga bolog sino buwang buhay ay symbolic nature kansa di ko ko wala ko kanay ko